Uudis saabus 3. aprillil. Ameerika F-15E Strike Eagle 2 meeskonnaliikmega oli Iraanis alla tulistatud. Lennukirusude kaadrid hakkasid peagi sotsiaalmeedias levima, kuid suur küsimus oli, mis oli juhtunud meeskonnaga. Piloot ja relvasüsteemide ohvitser WSO olid endiselt kadunud. Nad olid enne allakukkumist katapulteerunud ja viibisid kusagil Iraanis tabamata ja põgenemas. Ühtegi meest ei tohtinud maha jätta. USA tegi otsuse. Ajaloo eepilisem päästeoperatsioon tuli ellu viia. See oli hullumeelne, võimatu. USA tegi selle ära ja see ongi see lugu. Oma vigastustest tugevalt veritsedes roomab F-15 relvasüsteemi ohvitser edasi. Ta teab, et peab ronima kõrgemale, et tema sidevahendid saadaksid signaale võimalikult hästi ja ta kaasvõitlejad saaksid ta asukoha kindlaks teha. Tema teel seisab kaljune mägi, kuid see ei ole piisav, et teda peatada. VSO vandus oma halba õnne. Katapulteerumise kaos oli põhjustanud selle, et teda lahutas piloodist miilide jagu rasket Iraani maastikku. VSO teadmata oli see piloot juba päästetud, kuna ta toodi Iraanist välja vaid 6 tundi pärast seda, kui F-15 alla kukkus. Kui ta roomas ja ronis, polnud VSO-l aimugi, et droonid ja luurelennukid juba uurisid allatulistamispaika. WSO staatus oli määratletud kui teadmata. Siiski ta liikus edasi. Tunde varem oli USA keskväejuhatus ehk CENTCOM saanud sõnumi, mida keegi ei tahtnud kuulda. USA õhujõudude F-15E Strike Eagle kutsungiga TUD-44 oli alla kukkunud vaenulikul Iraani territooriumil. Piloot ja relvasüsteemide ohvitser olid mõlemad turvaliselt katapulteerunud ja olid vaenlase tagalas isoleeritud. Selline oli sõnum, mida edastas ühendstaabi esimees Dan Kane Valgemaja briifingul. USA sõjaminister Pete Hegseth andis peagi käsu päästeoperatsiooniks, kuigi risk oleks tohutu. USA-l seisid ees väljakutsed nii planeerimisel kui ka koha peal, kuid samal ajal, kui neid otsuseid tehti, liikus relvasüsteemide ohvitser edasi. Tema ainsad eesmärgid olid põgeneda ja ellu jääda. Väikese püstoliga relvastatud ja võimalike varjul olevate vaenlaste poolt ümbritsetuna ronis relvasüsteemide ohvitser mööda 7000 jalast mäeharja, otsides peidukohta. Lõpuks leidis ta selle Pragu kaljus. Siin sai ta end varjata ja loota oma saatjale, mis edastas signaale, et USA saaks ta üles leida ja päästa. Majakas, mida relvasüsteemide ohvitser käes hoidis, võis olla nii tema päästja kui ka hukatus. Selle sisse lülitatuna hoidmine tähendas võimalust, et Iraan leiab ta esimesena, kuid majakat tuli siiski kasutada. Ilma selleta poleks olnud mingit võimalust päästmiseks, seega kasutas relvasüsteemide ohvitser oma majakat vahelduvalt, varjudes samal ajal praos, mille ta oli avastanud. Majakas tegi oma tööd, signaalid edastati, kuid relvasüsteemide ohvitseri asukoha kindlaks tegemine osutus keeruliseks. Umbes 14 tundi pärast seda, kui F-15 pihta oli saadud, valmistus CENTCOM avalduseks. Nad valmistusid maailmale teatama, et piloot oli päästetud ja relvasüsteemide ohvitseri staatus oli endiselt teadmata. Ja siis midagi muutus. Ametnikud said lõpuks relvasüsteemide ohvitseri majaka asukoha kindlalt paika. Algne avaldus tühistati. Hegseth teavitas USA president Donald Trumpi, et piloodi päästmine tuleb hoida saladuses nii kaua, kuni on veel võimalik relvasüsteemide ohvitseri päästa ning päästeoperatsioon käivitati ametlikult. Operatsioon vajas käivitumiseks aega. See polnud lihtsalt kopteri saatmine ja relvasüsteemide ohvitseri väljatoomine. Iraan otsis aktiivselt allatulistatud ohvitseri, täpselt nagu ka USA. Päästeoperatsiooni õnnestumiseks oli vaja planeerimist, ettevalmistust ja nagu hiljem teada saime, kümneid ja kümneid lennukeid ning personali. Relvasüsteemide ohvitser ei teadnud sellest midagi, kui ta oma lõhes lamas. Kõik, mida ta teadis, oli see lahingus ellujäänute asukoha määramise seade CSCL, mis on majakas ja tema pääsemise lootus tuli kasutada säästlikult. See seade, mis kaalub vaid 800 grammi ja mille on ehitanud Boeing, näeb välja nagu sõjaväeraadio koos kaasaskantava arvutiga. See on ehitatud WSO ellujäämisvesti sisse ja asub tema rinnal, et oleks lihtne ligi pääseda. Seade on teinud seda, milleks ta loodud on, vastu pidanud karmile katapulteerumisele kahjustatud hävitajast. Seade saatis iga kord, kui VSO seda kasutas, välja koordinaate ja krüpteeritud sõnumeid. Need sõnumid olid vastu võetud. USA oli hõivatud oma plaanide tegemisega, samal ajal kui VSO peitus ja ravis oma haavu. Miilide kaugusel VSO asukohast pani USA õhujõud kokku lahinguotsingu ja päästeüksuse ehk Caesari üksuse selleks missiooniks. See koosnes A-10C Thunderbolt TA lähitoetuslennukitest, HH-60W Jolly Green TA Caesar helikopteritest ja HC-130J Combat King Caesar lennukitest. See üksus oli loodud just sellisteks missioonideks, nagu ka õhujõudude erioperatsioonide lennuväelased, kelle ülesandeks oli VSO Iraanist elusalt välja tuua.
Jolly Green 2 helikoptereid oli juba koos A-10-dega kasutatud F-15 piloodi päästmiseks, kusjuures nad sattusid tule alla, kuid eesootav missioon oli palju keerulisem. Cesari üksus oli suur ja seda tuli saata koos teiste õhujõudude üksustega, mis kõik kokku tähendasid midagi, mida USA oli operatsiooni eepiline raev jooksul püüdnud iga hinna eest vältida – riski. Planeerimisfaasi lõpuks oli USA kindlaks teinud, et operatsiooni läbiviimiseks on vaja üle 150 lennuki ja rohkem kui 200 laskemoona, teatab CBS News. Trump ise ütles, et kõigi nende ressursside kaasamine päästeoperatsiooni oli riskantne otsus. Ja tal oli õigus. Kui asjad oleksid valesti läinud, oleks USA võinud saada näiteks 100 hukkunut 1 või 2 asemel. Aga otsus tehti lihtsal põhjusel, nagu Trump selgitas. See on raske otsus, kuid Ameerika Ühendriikide sõjaväes me ei jäta ühtegi ameeriklast maha. Me ei tee seda. Tagasi Caesarile. Selle operatsiooni jaoks ei oleks vaja ainult A-10 lennukeid õhulähi toetuseks ja Caesari jaoks vajalikke lennukeid, mida USA vajaks. Need lennukid peaksid Iraani jõudma ja improviseeritud lennurada oleks vaja, et toimida baasina evakuatsiooniks. Lõppude lõpuks oli Iraan just tõestanud, et suudab õlalt lastavate õhutõrjesüsteemidega alla tulistada USA tippklassi lennuki. Iraani vägedele ei tohtinud enam sellist võimalust anda. Hävituslennukid saadaksid Caesar paketti ja hiljem astuksid Iraani vägedega lahingusse, et hoida relvasüsteemide ohvitserilt tähelepanu eemal. Korraldatakse ka tähelepanu kõrvalejuhtimine, kuid sellest räägime hiljem. Mis puudutab Iraani, siis kui USA oma Caesari paketti ette valmistas, kammisid Iraani maaväed läbi mägesid ja karedat maastiku piirkonnas, kus F-15 oli alla tulistatud. Nad tahtsid tabada kas relvasüsteemide ohvitseri või pilooti, ideaalis mõlemad. Ainuüksi propagandavõit oleks olnud tohutu, sest kumbagi oleks saanud Iraani televisioonis näidata näitena sellest, kuidas kogu oma tulejõust hoolimata ei suutnud USA sõjavägi omi kaitsta. Teadmata, et F-15 piloot oli juba päästetud, pakkus Iraani režiim umbes $100 000 suurust pearaha iga ühele, kes suudab leida kas piloodi või relvasüsteemide ohvitseri elusalt. See tõi otsingutesse relvastatud tsiviilisikud, teatas BBC. Iraanlaste otsinguvõrk oli moodustunud. Alguses oli see tohutu, kuid kui otsinguga liitus üha rohkem inimesi, keda meelitas võimalus teenida kuni 734-kordset kuupalga miinimumi, hakkas see võrk koomale tõmbuma. USA oli oma ressursid kokku kogunud, nad olid peaaegu valmis tegutsema, kuid pidid olema kiired. VVSO igavesti varjatuks jääda ning ühte kohta paigale jäämine tähendas, et võimalikud tabajad said võimalikud peidukohad välistada. Kuid samal ajal kui see kõik toimus, mängis veel üks rühm oma rolli eesootavas missioonis. See üksi muutis WSO jaoks kõik. Aga enne kui me sellesse sügavamalt sukeldume, tuletan kiiresti meelde, et vaatate saadet The Military Show. Me toome teieni kogu pildi, mitte ainult pealkirjad. Vajutage telli, kui soovite olla kursis kõige olulisemaga. See polnud ainult lahingus ellujäänute asukoha määramise seade, mis näitas USA sõjaväele, kust nad pidid hätta jäänud VSO-d otsima. CIA oli otseselt sekkunud, nagu avaldas selle direktor John Radcliffe. Ta ütles ajakirjanikele, et CIA-l on juurdepääs ainulaadsetele võimekustele, mida USA president saab kasutada vastavalt vajadusele. Mõned neist võimekustest kuuluvad salajaste operatsioonide volituste alla. Ja kuna salajane tähendabki täpselt seda, siis ma ei saa teile kõike öelda, mida te teada tahate, ütles Radcliffe lisades. Presidendi korraldusel kasutasime nii inimallikaid kui ka erakordseid tehnoloogiaid, mida ühelgi teisel luureteenistusel maailmas pole, et tulla toime keerulise väljakutsega. Ta võrdles VSO leidmise väljakutset ühe liivatera otsimisega keset kõrbe. Kuid just inimallikate mainimine köidab siin tähelepanu. CIA oleks samuti nagu õhujõud otsinud VSO signaali, aga mida mõeldakse inimallikate all? Kas Radcliffe viitab CIA liikmetele, kes tegutsevad USAs? Võib-olla. Trumpi enda sõnul oli just CIA kaameratehnoloogia see, mis võimaldas USA õhujõududel täpselt peidetud VSO asukoha kindlaks teha. Need kaamerad skaneerisid mäenõlva, millele majakas oli sõjaväe tähelepanu juhtinud, ja Trump ise selgitas, et kaamerad nägid inimese pead. Trump lisas, et siis äkitselt 45 minutit hiljem ta liikus palju, tõusis püsti ja nad seisid tema poole peal. Ja see oli tõesti millegi uskumatult suur algus. Meil oli aimdus, kus ta oli, kuid mitte täpselt. See on suur mägi. VSO ligikaudne asukoht oli selle hetkeni teada. CIA abiga teadis USA nüüd täpselt, kus VSO peidus oli. Iraanil polnud seda teavet veel, seega oli USA eelis. Siiski oli veel palju tööd teha ja rohkem väljakutseid ületada, enne kui VSO sai lõpuks välja tuua. Enne päästeoperatsiooni lõpuleviimist pidi USA rajama FARP-i. FARP on eesliini relvastamise ja tankimise punkt ning see tuli luua sügavale vaenlase territooriumile, kus seda tuli ka kaitsta Iraani rünnakute eest. See FARP oli hädavajalik. See oleks kogu missiooni kogunemiskoht koos kogu varustuse ja personaliga, mille USA päästeoperatsioonile pühendas.
õhujõudude erioperatsioonide meeskond oli väidetavalt uurinud ja tuvastanud mitu Iraani lennurada ja lennuvälja, mida saaks kasutada maandumis- ja dessanditsoonidena just sellise missiooni ettevalmistamiseks. See töö oleks tehtud vähemalt operatsiooni Epic Fury algusest peale ja võib-olla juba palju varem, paljastab endine erioperatsioonide eskadroni õhuväelane Kyle Rempher väljaandele Warzone. Rempher lisab, et prioriteediks oleks leida lennurada, mis suudaks vastu võtta paar MC-130J Commando 2 lennukit, mida kasutatakse evakuatsioonis. Väike lennurada, mida kasutavad taimekaitselennukid, oleks suuruse poolest enam kui piisav, kuid USA pidi arvestama ka maastikuga. Pehme pinnas ei pea vastu korduvatele maandumistele, mida selline missioon nõuab, ja hiljutine ilm võis olla pinnast nii palju erosiooniga kahjustanud, et see ei peaks kasutusele vastu. See probleem kerkis esile. Aga praegu keskendusid USA-d jõu ülesehitamisele, mis hõlmas 155 lennukit. Trump ütles, et see jõud hõlmas 64 hävituslennukit, 48 tankerlennukit, 13 päästelennukit ja veel muudki. Sellele nimekirjale lisandusid 4 pommitajat. Oota korraks, see oli päästeoperatsioon. Milleks oleks USA-l vaja pommitajaid, kui eesmärk oli tagada, et relvasüsteemi operaator päästetakse turvaliselt? Sellele on 2 vastust, petmine ja mahasurumine. Kui USA lõpuks oma missiooni alustas, said tohutud pommid kogu päästeoperatsiooni oluliseks osaks. Wall Street Journali andmetel heitsid USA pommitajad päästekohale viivatele teedele umbes 100 laskemoona, millest igaüks kaalus umbes 2000 naela. Purustatud teed takistaksid Iraani maavägedel sõidukitega relvasüsteemi operaatori asukohta jõudmast, kõrvaldades sellega veel ühe ohu. Siiski kasutati neid vahendeid koos paljude teistega, mille USA missiooni jaoks kokku kogus, ka päästeoperatsioonist väljaspool toimuvas operatsioonis. Siin oli võtmesõnaks pettus, nagu Trump selgitab. Me tahtsime, et nad arvaksid, et on hoopis teises kohas, sest neil oli seal tohutu sõjaline jõud, tuhanded ja tuhanded inimesed otsimas. Nii et me tahtsime, et nad otsiksid erinevates piirkondades, selgitab Trump. Loogika on siin lihtne. Iga USA rünnak selle jõuga, mille nad kokku kogusid, oleks piisav, et veenda Iraani maavägesid, et nad peavad uurima seda kohta, kus rünnak toimus. Muidugi lasi ta tegelikult pommitada teid, mis viisid VVSO asukohani, kuid pommid mujal sundisid Iraani oma jõude hajutama. VSO ümber kokku tõmbuvat võrku tõmmati laiemaks. Nagu Trump pärast päästeoperatsiooni lõppu avalikustas, valitses selle operatsiooni osaajal koordineeritud segadus. Kokku ründasid USA väed 7 erinevat asukohta, sundides Iraani otsima kohtadest, kust nad kunagi ei oleks leidnud seda, mida nad otsisid. Kui kõik see toimus, lasi CIA käiku veel rohkem oma ressursse, seekord Iraanis kohapeal. Levima pandi teade, et F-15 meeskonnaliikmed olid juba üles leitud. See oli selge katse veenda mõningaid Iraani pearahakütte, et otsingute jätkamine on mõttetu. Nad ei leia midagi, raha ei saa nende omaks, nii et parem oleks alla anda. Kuid kõige olulisem neist asukohtadest oli keskne Isfahani provints. Umbes 20 kilomeetri ehk 12,4 miili kaugusel ajutisest lennurajast, mille USA lõi, on nüüd õhust näha kraatreid. Satelliidipildid näitavad 10 neid kraatreid, igaüks umbes 9 meetrit lai, mis ääristavad teid, mis viivad evakuatsioonipunktini. Kuid satelliidipildid paljastavad veel midagi. Need on tehtud vaid mõne miili kaugusel sellest kaugemast lennurajast, kus rohkem Ameerika lennukeid sai kahjustada. Kas Iraan tabas neid lennukeid? Ei, USA ise tegi seda ja põhjus on see tõrge, millele me varem vihjasime. Pommituslennud käisid ja USA suutis saata erioperatsioonide üksuse alla tulistatud relvasüsteemide ohvitseri päästma. BBC teatel olid need operatiivtöötajad eliitmereväes siilid, kes langetati Tiplev VSO asukohta ja viidi seejärel tagasi ajutisele lennuväljale, mis oli rajatud Isfahani keskosast väljapoole. Just siin kerkis esile maastikuprobleem. Kaugbaasis paiknesid 2 sõjaväe transpordilennukid, mille Iraan hiljem tuvastas kui C-130 lennukid. Kui siilid tõid päästetud VSO nende lennukiteni, avastasid nad, et lennukid olid pinnasesse kinni jäänud ega suutnud baasist õhku tõusta. See oli probleem. Nüüd lõksu jäänuna pidid siilid tegema raske otsuse. C-130 teed, mis pidid olema nende põgenemisvahendiks, olid nüüd kasutud. Neid ei saanud ka lasta vaenlase kätte sattuda, seega siilid lasid õhku lennukid, mida nad olid kavatsenud kasutada. Iraan väitis hiljem, et operatsiooni käigus hävitati ka paar Black Hawk helikopterit. See viitab sellele, millist lennukit siilid kasutasid VSO evakueerimiseks. New York Timesil on sündmustest veidi erinev versioon. Seal öeldakse, et USA oli sunnitud hävitama 4 oma MH6 erioperatsioonide kopterit. Need ei ole Black Hawki kopterid, seega kas Iraan valetab, Iraan eksib kaotatud kopterite osas või on USA kaotanud rohkem koptereid, kui ta väidab. Me ootame endiselt kinnitust. Need lennumasinad polnud ka ainsad varustuse kaotused. Ühe A-10 piloot sattus tule alla ühe päästeoperatsiooni käigus, tõenäoliselt selle piloodi päästmise ajal, kes avastati palju varem kui relvasüsteemi operaator.
Selle ründelennuki piloot jätkas võitlust, jätkas missiooni ning lahkudes lendas oma lennukiga teise riiki ja tuvastas, et lennukit pole võimalik maandada, on Kane avaldanud. Selle avastuse teinud piloot lendas üle liitlasvägede territooriumi, katapulteerus ja toodi turvaliselt tagasi. Kahjuks ei saa sama öelda hävinud A10 kohta, mis lisandub 2 C-130 ja kopterite kõrvale päästeoperatsiooni peamiste kaotuste hulka. Kuid see on kõige olulisem osa. Ameeriklaste seas inimkaotusi ei olnud. Kuna nende peamine evakuatsiooniviis oli kadunud, läksid siilid üle plaanile B. Tehti kõne ja USA eriüksused koos päästetud VSO-ga korjati üles 3 lennukiga, mis saadeti neid algeliselt lennuväljalt ära tooma. Need lennukid avasid tõenäoliselt tule Ameerika kahjustatud lennukite pihta, muutes algelise lennuraja surnuaiaks, varem sinna hoiule pandud transpordilennukitele. Sealt lendasid need 3 lennukit edasi ja toimetasid WSO sõbralikule territooriumile Kuveidis. Seal saab ta ravi pärast tõsist haavata saamist, on Trump teatanud. Aga tänu sellele tähelepanuväärsele missioonile saab VSO-ga kõik korda. Me saime sellega hakkama, kuulutas Trump pärast operatsiooni Truth Sociali postituses, kus ta lisas: mu kaasmaalased, viimaste tundide jooksul viisid Ameerika Ühendriikide sõjaväelased läbi ühe kõige julgematest otsingu- ja päästeoperatsioonidest USA ajaloos. Üks meie erakordsetest meeskonnaliikmetest, ohvitser ja kõrgelt hinnatud kolonel, on nüüd väljaspool ohtu. Trump kasutas sama postitust, et väita, et see missioon tõestab taas, et oleme saavutanud ülekaaluka õhuülekaalu ja üleoleku Iraani taeva kohal. Seda väidet võib vaidlustada. F-15 poleks üldse alla tulistatud, kui USA-l oleks täielik õhuülekaal. Siiski ei vähenda see selle operatsiooni muljetavaldavust. USA pidi koordineerima üle 100 lennuki ja veelgi rohkem personali, lisaks eriüksuslased ja CIA, et leida ja päästa üks mees. USA suutis selle läbi viia ilma ühegi ameeriklasest ohvrita. Iraani kohta võib öelda, et nemad saavutasid propagandavõidu, lastes alla F-15. Palju suurem võit, USA personali vangi võtmine, on nende käest ära võetud operatsiooniga, mida keegi ei osanud ette näha. Nüüd ootame, mis edasi saab. Trump on kuulutanud Iraaniga tingimusliku 2 nädala pikkuse relvarahu. Hormuzi väin tuleb selle relvarahu kehtimiseks taas avada ning Iraan ütleb, et järgib relvarahu seni, kuni kõik rünnakud tema vastu lõppevad. Kas me näeme lõpuks operatsioon Eepiline raev lõppu? Kui ei ja relvarahu rikutakse, on USA valmis rakendama suuremat õhutulejõudu, sealhulgas oma F-22 hävitajaid. Need hävitajad on juba Iraani vastu kasutusele võetud ja nad on valmis vajadusel veelgi tugevamalt lööma. Vaata, mida nad on juba teinud meie videos ja ära unusta tellida The Military Show'd, kui see video sulle meeldis. Ja nagu alati, aitäh vaatamast!